¡Hola! ¡Qué padre! Estamos aquí en otro video más, que vamos a hacer un reto de no veo, no escucho y no hablo mientras cocinamos un pastel. El pastel va a ser por mi cumpleaños, porque el jueves cumpleaños, bueno, el jueves, no sé cuándo sube este video, el jueves, bueno, X. Y tengo dos invitados especiales, mis amigas que dijeron que sí, y entonces pues voy a presentar ahorita. La primera es Amy. Gracias por tenerme aquí. De nada, Amy. ¿Me puedo poner ella? Sí. Gracias. Que pues sí, me dijo que sí quería grabar conmigo, entonces... Sí, tengo una agenda ocupada, pero Una sí, ya agenda sabes muy que ocupada. por ti todo. Sí. También me dijo que sí, que me apoyan en esto. Bueno, de hecho la Amy es influencer, la Amy es más conocida, la Amy. Gracias. Le voy a poner, acá se va a poner ¿te pongo tu TikTok? Sí, ¿Quieres que ponga tu Instagram? Mi TikTok. Sus TikToks. Bueno, entonces, ¿qué vamos a hacer hoy? Hoy vamos a hacer un pastel, pero Sí, un pastel. el plot twist es que yo no voy a ver Yo no voy a escuchar. y no voy a hablar. Entonces, espero que les guste mucho este videito. Grítele, Wendy Guevara, tú eres la que manda. Vou te comer. La Amy ya me escucha. What is falling on your skin? Swim. ¿Qué me tapa? Y la Vicky no va a hablar. Oh, ahí está. Bueno, ya no veo, la Amy ya no escucha y la Vicky ya no habla. Joder, que no veo. Y no puedes ver por aquí, por abajo. No veo, te lo juro, no veo. No te escucho, no te escucho. No veo. Primer paso. ¿Un vaso? El primer paso. ¿Puedo caminar? Ok, ¿Qué tengo que hacer con la taza? los huevos. Oh, primero la harina. Dijo la Vicky. No. Tenemos que derretir la mantequilla, ¿qué no? ¿Pero para qué? No sé qué está pasando. La mantequilla, derretida. Oh, la crema batida. La mantequilla. Oh, la mantequilla. Ah, sí, para ir derritiendo. Ajá. No, aquí está. Se va. Ahora, no, pero no, espérate que te... No. Lo que vas a hacer es la harina. Aquí está, Sebas. La vas a poner en el bol. ¿Huevo? Los huevos, ahorita. Pero que no son así. Echa primero No esto. se vayan a caer. No se vayan a caer. Platiquen algo. Platica, Vicky. Ok. Ya voy. ¿Ya? Estoy escuchando Euphoria de Jungkook, su esposo. Bien, Sebas, bien. Dame. ¿Sed? Ansiedad. Miedo, terror, pánico. Sí. Oh. Cuidado, está caliente. Me tocaste la chichi, ¿eh? Mentira. ¿Dónde estoy? ¿Qué pasó? ¿Dónde estoy? No sé de qué se está riendo. Nada, ok. Oh, el Sebastián haga uno también. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? ¿Dónde es? Aquí. Espérame, yo. ¡Wow, Sebas! Otro. Siguiente.
¿Tú? ¿Tú? ¿Yo? ¿Tú? Loca. ¿What? ¿Qué? Sebastián ayudando. Un teléfono y me lo pasas. ¿Yo? Ajá. ¿Tú qué? ¿Tú qué? ¿Qué? ¿Tú graba esto? ¿La cámara? No. No, está, Me está bebiendo. está muy líquido. Sebas, más rápido. Está muy líquido esto. ¿No? Ok. ¿Yo? La Vicky me instruyó a mezclar yo porque el Sebas está ¿Tú me tardando. tocaste? ¿Tú me tocaste? ¿Qué pasó? ¿Me tocaste? ¿Me tocaste? No. ¿Qué traes, Sebas? Nada. Pero describe qué estás haciendo. Esto. Porque yo no estoy hablando, no sé si tú estás hablando. No, no estás, no. Qué aburrido. ¿Mm? Qué aburrido. Trae un encendedor. Ah, ¿no prende? ¿No prende? ¿No tenemos? ¿No tenemos? No tenemos horno. No tenemos horno. La cámara. ¿Está apagada? Rojo, está en rojo la cámara. ¿Qué? Ay, no entiendo. No, tú vas a hacerle como que embarrar la mantequilla en el molde. ¿No me da casi espacio, Porque no tengo espacio tampoco. ¿Ya, ¿A verdad? manejar? ¿Ya? ¿Más? Oh, bien. Lo hiciste genial. Oh, vámonos. Lávate las manos. No veo. Ok. La Vicky, tú eres la experta. Ok. Tú eres la experta en los pasteles. Ok. El de este acá, en el ¿Me van a molde. dejar el trabajo a mí? Sí. Pues ya lo hizo la Vicky, ya para qué. ¡Ay, no! No, no te enojes. Ay, no, yo ya me voy. Te estoy viendo. Ándale. Ok. Que se están un poco que se No, yo Lo vas a no. poner, la vas No, a yo poner no. en la estufa. No. Sí. No, se me va a caer todo y que va a ser un desastre. No, te estamos cuidando. 40. Ah, sí. Que estás vigilando el pastel. ¿Qué tal? Oh. Estoy solo. Se fueron, ¿verdad? Hasta que escucho las risas. ¿De qué se ríen? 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 Es que la Vicky le hizo. Ay, pues no puedo ver. Sí, no. Ah, sí, es tu turno de decirle algo a la gente. Enseña. Diles de que. Esto es lo que no entendí. Ay, no,
no vamos a entrar en detalles. Sí, a ver, quítale un poquito, no lo cortas. Team Sangre es cuando... ¿Les explicaste que se te cortó la cámara? Sí, ya les dije que se me cortó la cámara ahorita, pero pues esa cámara grababa como en el 2013, o sea, de que la calidad de 2013. Pero... ¿Las puedo ver? ¿Las puedo ver? No. Mande. ¿Qué nada? Pues ya nomás estamos esperando. Yo no he hablado. ¿No estás hablando? Yo no he hablado. Ay, tengo un moco. ¡Ay, Dios! ¡Ay, Dios! No, quítame. Tengo un moco. Sí. No es cierto. ¿Sí? ¿Qué piensan de euforia? Dulce. Euforia. Fruta. Euforia. Poca. Euforia. Euforia. Gracias. ¿Qué estás diciendo? Euforia. Enfoca. Euforia. Fruta. Euforia. Vendes drogas. No. No entiendo qué tiene ¿Quieres? que ver con euforia. ¿Quieres? Mande. ¿Quieres más? No, tú. ¿Quieres? ¿Quieres agua? Te lo guardo. No, ¿tú quieres agua? Ah, yo sí. Ten. Me- Yo me mataría. Pero tú. ¿Ustedes qué prefieren ser? ¿El pastel? ¿Mudos o sordos? Muda. ¿Tú? ¿Prefieres ser muda? O sea, no habla. ¿O sorda? No escucha. Ahorita yo creo que no hablar. Sí, yo también. Porque, Por dos. o sea, Por me dos. da menos con... Me podría comunicar con señas. Como... Adivina quién te está tocando. Ok. Ven. Mira. Tienes que adivinar. Ay, Ricky. ¿Quién te está tocando o quién está atrás tuyo? ¿Quién está atrás tuyo? Ven. Nadie. Mira. Escucho todo, ¿eh? Otra ¿Qué vez. fue? Otra vez. ¿Quién fue? Tú. ¿A mí me escogió? Ajá. No. Ay, otra vez. ¿Sabes? Tú. No. Tú ahora sí. Ah, sí. Tú otra vez. Sí. Nadie. Oh, mi vida. Me echaron un pedo, pero... Ya, volteate. Ya. ¡Ay! Sebastián. ¿No? No. ¡Ah! Sebas. No. ¿No? A ver. ¡El Sebastián! ¿Yo qué? Nada. Dilo. Es que nosotros pensamos que iba a traer un montón de cosas. Y llegó con... Rafa Polinesio. ¡Oh! Perdón. ¿Estoy grabando? Ujú. Ahora la Amy no va a hablar y la Vicky no va a escuchar y yo no voy a ver otra vez porque pues nadie quiso ver. Ujú. ¿Qué pasa? Ujú. ¿Qué, Amy? Incompetent. No entiendo. Says he shoots me. I'm not choosing them, amen. ¿A qué?
No está bueno. Yo. No, yo no, tú. No, amigo. ¿La puedo tocar? Más. Más. Bueno, así ya. Está bien. Ya. Se lo va a sacar. Tengo una idea. Yo quiero. Se quedó pegado. Va a salir. Y harina. Faltó ponerle harina así, es para más fácil, así. Ya, dámelo. Ay, Dios mío. Es anti-indio. Ahí está. Pásame mi celular. Por favor. Ahí está, ya. No. Y la cosa esa para decorar negra. Y la cosa esa para... ¡Wey! Está muy malo. No dejó hacer nada la gente. ¿Qué haga el video yo sola? Pero yo a mí. Yo. ¿Cuántos dedos tienes? ¿Tú lo quieres hacer? Negra. Yo quiero decorarlo. Yo le quiero escribir. No. Aplástale nomás. Espérame. No. Aquí. Aplástale. ¿No estoy viendo? Ahí está, acá. Acá no. No. ¡Ay, se arruinó su diseño! Y soy transparente. ¿Qué? Échale. No estoy viendo. No sé qué estoy haciendo, Decía en un solo lugar, aplástale ahí. Qué feo. Es tipo Oreo. Ella estaba pensando en un así quedó. Sí. Pero se ve al revés. Bueno, ahí le haces. Está lindo. Aquí, Happy birthday, Sebas. Corazón. Bonita. No, está bien. Happy birthday to me. Eso. Ay, rompí Primer la lumina. slice.
¿Cómo se sintieron? Pues la verdad sentí mucho FOMO. Uy, yo me desesperé mucho cuando no podía hablar. Creo que lo peor fue no ver. Siento yo, el no ver, o sea, de que no Pero sabía es lo que que, estaba viendo. por ejemplo, yo no No sabía lo que escuché- estaba viendo. Yo no escuchaba y los veía reírse y me daba como que... No. Pues que... Y pues espero que les haya gustado mucho este videito. Que a lo mejor no lo suba. Ah, No lo tengo que subir porque sí, fue Un pedote. Yo me- un gasto. Tenemos desde Bueno. aquí, desde las 6:30 aquí y ya van a ser las 9. Ujú. ¿Qué piensas de tu pastel, chaval? No está mal. Ahora voy a probar a ver qué tal me quedó.